bí ọkọ bá dé oko ọkọ rí tiẹ̀ ṣe ni nítorí oko àròjẹ ni ọkọ ro bí àdá bá dé oko àdá rí tiẹ̀ ṣe ni àdá kìí roko àròdànù ojúmọ́ kò ní mọ́ kí àtẹ́lẹsẹ̀ kó má rìnà bí ojúmọ́ bá mọ́ àágbọ́ poroporodo àti ìlọ́kùnrin àti ìlóbìnrin ni wọ́n fi ẹnu kínní wọn hanlẹ̀ bí ojúmọ́ bá mọ́ àtọ̀tún àtòsì ni ẹyẹlé fi kórè wọ̀lú kí ire kó wọlé tọ̀ gbogbo ojú tó ní àǹfààní àti máa wo fídíò yìí ojú àṣà kìí rí bi bẹ́ẹ̀ ni ojú àwòdì kìí rí ọ̀ràn bó ṣe kù kí ọdún yìí kó parí ojú wa ò ní rí bi o ẹyẹlé kìí rìn jìnnà sílé tí fi rí oúnjẹ jẹ kí Elédùmarè kó darí àánú àti ire ńlá sí ọ̀dọ̀ yín ẹ ò ní bá ráyé fọwọ́ tì í koríko odò kìí béèrè omi tí fi sọlá tí fi sọlà àti ní ọ̀rọ̀ yín kò ní nira abẹ́rẹ́kẹ́rẹ́ adégbìtẹ́ ló ní kí ire kó wá sí ilé wa o bó ṣe kù kí ọdún yìí kó parí àti sohun rere kò ní í dèèwọ̀ fún yín ọ̀dá itọ́ kì í dá ahún ọ̀dá irun kì í dá orí ọ̀dá ohun rere kò ní í dá gbogbo ojú tó ní àǹfààní àti oore ọ̀fẹ́ láti máa wo fídíò yìí àti gbogbo ọwọ́ tó ń ṣí ẹ fídíò yìí ẹ fi fọ́nrán fídíò yìí kẹ́ ẹ fi ṣọwọ́ sí gbogbo ènìyàn tẹ́ ẹ bá nífẹ̀ẹ́ sí.